Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen. Jesu Khrist sungah kong it mahmah nu le pa, ute naute, tuni in ah, tuni lungdamna Lai Siangtho tawh lungdamna thu tangkona tomno khat kong nei nuam hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 4 a neu 31 panin ah 37na sung hi a, tua sungah bang mu i hiam cih leh dawivei mipa cih thu i mu hi. Dawivei mipa sung panin ah Topa Jesu in dawi a hawlkhiatsakna i mu hi. I Topa Jesu leitungah hong vah lai-in ah Galilee gam, Kaisaria Philippi gam sungteng, Samaria kimte le Jerusalem kimte ah hong vak in ah cinate damsakin, misite thosakin, dawite hawlkhia in ah, gilkialte an vak in ah, itna tawh Pasian gam thu hilh in ah, ama mai-ah kamtai zong sawl in ah, nungzui 70te zong na na sawl in ah, tua bangin ah hih in ah na lamdang lianpi tak bawl in ah, mi tampi takin i Topa Jesu nungzui hi cih a masa in i thei hi. Tua ahih manin i Topa Jesu Kapernaum khua ah pai in ah Sabbath ni in ah biakinn sungah thuhilh dingin kipan a, tua a thuhilh dingah a kipat ciangin ah tua kikhopna sungah dawi a vei mipa khat om a, tua dawi vei mipa sung panin ah dawi pen hong kikokhia in ah, Nazareth khuami Jesu aw, ko tawh nang bang kisai na hi hiam? Kote a susia dingin hih lai munah bang hang pai na hiam? Nang pen Pasian mi siangtho, Pasian mi na hih lam kong thei hi, ci-in ah awngkhia gawp hi ci. Tua awngkhia ciangin Jesu in ah, Topa Jesu in ah bang na gen hiam cih leh, amah deihtakin Topa Jesu in tai a, pau kei inla, tua mipa sung panin paikhia in, ci-in ah thu pia mawk hi. Tua ahih manin ah ama thuhilhna le a thugenna limlim ah tua Kapernaum khua Sabbath ni in ah thu a hilh ciangin, aana nei bangin ah thu gen ahih ciangin ah, tua mah lai-a kikhawmte Jew-te in ah lamdang sa mahmah, Galilee mite in ah lamdang sa mahmah, hih pa in ah aana nei bangin ah thu gen hi ve aw, ci-in ah lamdang sa mahmah hi cih i mu hi. Tua ciangin ah tua mipa sung panin ah dawi hong kiko in ah hih bang teng a gente amah in ah aana tawh tua dawimangpa pau kei in, ci-in tai a, tua mipa sung pan paikhia in ah, ci ciang tua mipa sung panin ah mipa pusuak in ah dawi pen a sung pan a paikhiat mite in ah, kikhawm mite in a muh ciangin ah lamdang sa mahmah, lamdang sa mahmah uh hi. Hih pa in ah aana nei bangin ah vangliatna tawh dawite thu pia, dawite nangawn in a thu mangin paikhia hi, ci-in ah lamdang sa mahmah hi. Tua thu pen hih kim teng, hih gam sung tengah hih Topa Jesu in dawite a hawlkhiatna, cina a damsakna thu pen kimu hi. Kimu ahih manin ah, kithang ahih manin ah mite in ah lamdang sa mahmah hi cih tuni in ah i mu thei hi. Pawlkhatte in ah hih leitung pen ci, thuhilh pawlkhatte, thuhilh sia pawlkhatte in ah hih leitung pen dawi gam ahih manin ah dawi pen hawlkhia ding hi lo hi ci mawkmawk hi. Dawi pen i Topa Jesu mahmah in zong dawi na hawlkhia mawk ahi ve. Ahi hang dawi i hawlkhiat hang amah hawlkhiat nading mun om in ah, hawlkhiat loh nading mun om hi mawk ahi ve. Lunglen Kawl khawngah, Kawl khawngah kisai lopi a i hawlkhiat leh bel ei a man lo hi zaw. Tua ahih manin ah ei i mun, ei i inn, ei i sung khawngah om dawite pen Topa Jesu in hawlkhia ding ci-in ah nungzui 70te sungah zong Luka Lai Siangtho i et ciangin ah, a kha lian 10na sung panin ah, a neu 12 panin i et ciangin ah nungzui 70te pia in ah, tua na tunna khuate uh ah dawite hawlkhiat un, dawite hawlkhiat nading vangliatna nungzui 70te tung nangawn ah na pia hi ve, nungzui 12te bek hi lo. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah tua dawite a hawlkhiat ciang lamdang kisa mahmah hi cih i mu hi. Tua ahih manin Topa Jesu pen tuni in ah i phawk dingin ah itna le hehpihna tawh kidim Topa hi a, tua ahih manin ah amah in ah Pasian gam thu hilh hi cih hih lai-ah i mu hi. Pasian gam thu hilh in ah aana nei bangin thu gen hi cih hih Lai Siangtho sungah thu. Tua ahih manin ah tua bangin ah thu a hilh takteh mite in ah lamdang sa mahmah. Pasian Khrist Topa ahih lam thei lo. Tua ahih manin ah amah in ah itna tawh na sem in ah, cimawh beidong a sungah dawi lutte dawite hawlkhiatsak a, natna a neite natna namkim damsakin, mittawte khua musakin, khebaite lam pai theisak a, gilkial mite an vak hi. Tua ahih manin aman na hoih bekbek tampi tak sem a, ahih manin ei Khristiante zong Pasian tate i hih manin ah, ei zong Pasian tate in ah Jesu Topa khekhap zui-in, Khristian cih pen nungzuite cihna hi a, ei Jesu nungzuite in ah Jesu khekhap i tot ding a, tuni in ah Pasian gam thu, lungdamna thu hilh in ah i painate ah tuni in ah na hoih semin dawite hawlkhiat theihna dingin antangin thu ngenin, na hoih semin siangtho nuntakin citakin thumanin i om ding Topa in hong deih. Tua bangin ah i gamta le hang, i Topa Jesu khekhap zui le hang, Topa Jesu in ah kei bawl sangin ah a lianzaw vangliatna na bawl thei ding hi ci ahih manin ah en zong vangliatna Topa Jesu in ah i bawl theih nading hong pia hi. Kha Siangtho a nei Christmas a picin Pasian galkap suahna mate Christmas hanthotna a sangsa mite in ah cina zong damsak thei hi. Dawi zong hawlkhia thei hi. Tua pen Topa Jesu in ah na gen hi. Tua ahih manin ah Jesu nungzuite man tua bang nuntakna Topa Jesu na hoih sem a, mi a susia thei, a liamsak thei, a susia thei, a buaisak thei, a natsak thei, hih dawi nasepna a siasak thei, dawi mangpa, dawi gilo nasepna panin ah tuate mite honkhia in hawlkhia theihna vangliatna nang le kei zong Topa in ah hong pia hi. Tua ahih manin ah tua hong piakte tuni in ah hong piak theih nadingin ah tuni in ah tuate Topa tung pan Kha Siangtho tungtawnin i ngah theih nadingin siangtho nuntakna, thumaanna, cihtakna, kiniamkhiatna, lungduaina, itna tawh na i sep ding Topa in hong deih hi cih tuni lungdamna Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua ahih manin ah i Topa Jesu in ah mite in bangbang a gen zongin ah, mite in ah a sang thei kei zongin ah, a na nei bangin thu gen hi ci lamdang a sa zongin ah, amah pen Pasian Tapa hi a, leitung vantung a bawl Pasian hi mawk hi. Tua ahih manin ah Jesu Pasian ahih manin ah amah in ah tuni in ah amah Pasian Tapa, Messiah, Gumpa le Honpa, mite na theihna dingin ah amah in ah aana nei bangin ah thu gen takpi a, mite in zong lamdang sa hi. Dawite nangawn zong a thu mang. Tua ahih manin ah i thukhupna ding ah dawite nangawn in Jesu um mawk hi cih tawh thu i khum nuam hi. Tua ahih manin ute naute, upna kisam penpen, upna lo tawh vantung gam kitung thei lo man mahmah hi. Upna i neih khit teh gamtatna, James Lai Siangtho sung gen mah bang, gamtatna tawh, thumaanna, sianthona tawh i nuntak ding pen Khristian nuntakna, Jesu nungzuihna ahihna tuni in ah i phawk ding kisam hi. Dawite nangawn in zong Jesu Pasian ahihna, Pasian mi siangtho ahihna, Pasian ahihna pen tel in ah na kiko in ah, kote hong buaisak kei in ci in ah na thum mawk ahi ve, na thei lel hi. Na kup lua ling deldel liang, a hiang dawite vantung gam tung lo hi. Tua ahih manin ah bang hang hiam cih leh Pasian deihna zui loin Pasian dem ahih manin ah vantung gam tung thei lo hi. Tua ahih manin ah eite in zong Pasian deihna bangin ah i up khit teh, Jesu Gumpa le Honpa i san khit ciangin ah tuni in ah i gamtatna tawh i lahkhiat ding pen Topa in hong deih hi. Tua pen Khristian nuntakna, i Topa Jesu in amah in ah Pasian Tapa hi ing cih bek tawh gen lo in ah, a gamtatna tawh lak in ah cimawh, beidong, meigong tagahte huh in ah, dam lo mite tungah damna pia in, gilkial dangtak mite an vak hi. A sisa Lazarus-te khawng a kipan in ah a sisa mite thosak in ah mi tampi tungah na hoih semin thupha bawl hi. Tua ahih manin ah ei Khristian i nuntakna sungah zong Topa Jesu gen mah bangin, kei ngite in ka thupiakte zui ding hi ci-in ah Topa Jesu in a gen mah bangin ah en zong Jesu it leh ama thupiakte i zuih kul hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in Mate a lian 28na sungah, a neu 20na sungah, ka hong gen thu khempeuh a zuih nadingin na hilh un ci ahih manin ah a um khin mite tungah gamtatna hoih, gamtatna pha, Khristian nuntakna, itna ha, kiniamkhiatna, lungduaina, migitna, hoihna thute, thumaanna, cihtakna, sianthona thute tuni in ah i hilh ding i tavuan hi. Tua bangin i nuntak leh Topa in ei hong zang ding a, Kha Siangtho in hong zang ding a, mite adingin ah i Topa Jesu mah bangin, Abraham bangin thupha hi ding hi. Jesu nungzui muanhuaite i suak ding hi. Topa in i tan ciatin thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hi. Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Nakpi takin lungdam hi.